Créatures animées, des dessins animés créés par les enfants hospitalisés. Nono l'âne rigolo trouve qu'il fait chaud. Hello, je cherche de l'eau. Le veau et sa maman pensent que Nono est bigleux. Il y a une petite marge sous ses yeux. Oh, il n'y a déjà plus d'eau. La coccinelle emmène Nono grincer où il y a de l'eau. Clac la langue, tang, tang, sur le sabot, je vais vers l'eau. Nono n'a jamais vu la mer. Il trempe sa langue dans l'eau. Oh non, ce n'est pas de l'eau. Oh, ça fait mal. Il chicote, et hop! Le crabe, il est rouge de couleur. Il dit à Nono, la mer c'est à moi, la mer c'est à moi. Nono s'enfuit de toutes ses pattes. Galop, galop, galop. Oh, quel drôle de pays. Qu'est-ce que je fais ici? Oh, mais ça pique ce truc. Non, pas un scorpion. Pic, pic, pauvre Nono. Hello le loup, sais-tu où il y a de l'eau? Wow, dans la cactus. Il pleut des carottes ici. Quel drôle de pays. Oh, orange. Cette histoire se termine en eau de carotte, en eau